Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I Porapora tātou nā roto i te tere o te hau fenua i reira, ʻua tupu te hōʻē tauʻaparauraʻa i te feiā pātana i niʻa i te ture ʻāpī nō te ʻāmaʻa RNS, inaha hoʻi i teie mahana, tē ʻitehia ra te tāfifi nei te mau fatu taiete nō te faʻaʻī i tā rātou mau puʻe parau i te fare turu utaʻa. Mai te mau matahiti atoʻa tē hoʻi faʻahou mai nei te faʻanahoraʻa Made in Fenua, e tupu mai te 23 tae atu i te 26 nō ʻēperēra, nō te tuatāpapa i te tumu parau fārerei mai tātou iā Jean-Paul Tuaiva, ʻoia te manihini nō teie pō, mono peretiteni atoʻa nō te piha tapihoʻo e tapiharaʻa nō te fenua nei. Tere atoʻa tātou i Nukuhiva, ananahi, te rururaʻa a te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō te fenua ʻEnata, nō te faʻaʻāpī i tōna peretiteni, e au ra e hutihuti i te manaʻo i te mau tiʻa e horo nei nō teie faʻaʻāpīraʻa. E tumu parau faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa nō teie pō, te mahana nō te faʻahanahana i te feiā huma ʻati aʻe i te ao nei, i te fenua nei, ʻaita tō rātou parau i haʻamoʻehia, ʻua tupu te tahi rururaʻa rahi nō te haʻafaufaʻa i tō rātou ʻite i Aorei Tinihau. Hōma, e iritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, maha matahiti i muri aʻe te haʻapoheraʻahia o Linda e tāna tāne i Porapora, inanahi nei te tiripuna i te haʻavāraʻa iāna, ʻua faʻautuʻahia teie taʻata, 25 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa i Porapora, ʻaita teie ʻohipa i moʻehia i te huiraʻatira, teie mai rā te tahi mau manaʻo faʻaharuharuhia mai nō tātou, Esther Cuneo, Merete Ato. E noho ai te ʻohipa ʻāmaitaʻi, e nehenehe, e parau atoʻa ra paʻi te Pīpīria ē, ʻeiaha ʻoe e parahi i te taʻata. E aroha ra tō taeaʻe, mai tō aroha iā ʻoe iho na. E hōʻē ʻohipa haʻiriʻiri, nehenehe vau e parau i tupu i niʻa i tō mātou fenua. Niʻa hoʻi ia teie tuahine, nehenehe vau e parau e tuahine nō mātou. ʻUa hitimaʻue tō mātou, te ʻohipa i tupu. E mea aroha roa. E teie nei tē vai ra te fētiʻi tamariʻi. E metua vahine paʻari nō hōʻē piahi tāʻu, roto tāʻu piha, terā matahiti ra. E faʻaroʻoraʻa mātou terā parau, mea hepohepo roa, e metua vahine paʻi. E ʻua paʻari tō tāna parau tamariʻi, tē vai ra te mau tamariʻi, mea naʻinaʻi noa ia, ʻaita rātou i ʻite mai te haʻapaʻoraʻa. E mea fifi roa, mea fifi roa. Iāʻu nei, nāhea parau, mea riʻariʻa. Te reira paʻi, ʻaita paʻi tātou i ʻite, e aha te ʻohipa e tupu mai i roto i te feruriraʻa, hōʻē taʻata. Terā huru taime mai terā manaʻo ʻorehia. E parau peʻapeʻa hoʻi ia, mea auraʻa ʻore roa hoʻi ia, nō te mea, ʻua haere roa hoʻi te tau te haʻapaʻoraʻa ʻore roa tō teie nei. Nō te mea, ʻaita e feruriraʻa faʻahou i roto i te mea, parau o te ʻutuāfare, nō te mea mea fifi hoʻi ia, pohe nā hōʻē māmā, mai te hōʻē pou ʻōna i roto i te ʻutuāfare, ʻutuāfare tamariʻi atoʻa. Nā te ʻāvae terā mea, ʻua huti atoʻa paʻi terā mea paʻapūpū i mea, ʻavaʻava mea taʻero, tei roto atoʻa paʻi ia. Parce que tē vai ra te taʻata i ʻō nei, haere tere nā ʻō nā niʻa pereʻoʻo, mea nā ʻaparima noa, tout seul. ʻUa haere ia. Nā ʻō noa ia. E, tē vai ra. Nā ʻō noa ia vau ē, ʻua inu e taʻata ra hōʻē haʻapaʻo i nā pope de trop. Terā, e faʻaea noa tātou i Porapora nō te faʻahiti i te parau o teie ture ʻāpī nō te feiā tāpaʻohia i roto i te ʻāmaʻa RNS, inaha hoʻi nā roto i te tere a te faʻatereraʻa hau fenua i Porapora, ʻua tupu te hōʻē mahana haʻamāramaramaraʻa i te feiā pātana i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o teie ture, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu, Merete Ato, Esther Cuneo. Le plus difficile pour moi, c'est de tout gérer parce que moi, j'ai pas de comptable, hein. Je fais avec ce que je peux, hein. Nō te feiā faʻahoro te mau hoani i Porapora mai iā Michael, Dani, ʻaore rā Yves, e pātana tā rātou, e ʻere i te mea ʻōhie i te faʻatura te tītauraʻa a te hau fenua i niʻa i te tuhaʻa RNS. Nā ʻō mai hoʻi rātou ē, ʻaita, te rave ra ʻoe rātou i te ʻohipa, nō te haʻaʻōhie ra tā mātou hope i aniraʻa, i so e terā mea CPSP. Tā mātou mau fifi fārereihia nō te mau faʻatureraʻa ʻāpī, te mau ʻapi parau. E nāna te ʻapi parau, nō te iʻoa e roto te pae ʻo rā 10 ʻapi parau. Mau maha matahiti mai nei, hōʻē noa ʻapi parau tā ʻoe haʻi, ʻoti. Tē faʻataʻa mai ra te mau faʻatere hau nō te aha e mea, e mea te reira. Hiʻo atu te mau ʻāpī parau, ʻāpī matara nā mai nō te mea iāʻu. Faʻaʻite atu iā ʻoutou, ʻaita au e fāʻi atu ra nō te mea e ʻite haere iāʻu fāʻi, e. Tāperepereraʻa i te manaʻo, e teie nei rā e parau ē ʻua māramarama roa teie mahana, te auraʻa ia ananahi e peu, tātou pauroa haere i roto terā faʻanahoraʻa, e nehenehe atoʻa ia tātou e fānaʻo, fānaʻo te mau faʻanahoraʻa nō te pārururaʻa hoʻi, terā tātou, mai te peu mai tō mātou tāvana nā te fenua Farāni, e tuʻuhia i teie faʻanahoraʻa, fare ora nō te tautururaʻa hoʻi i roto i te hōʻē tiʻa, e nā te ʻoire hoʻi e faʻatiʻa i teie faʻanahoraʻa, nō te tauturu faʻahou tā tātou mau huiraʻatira i nei Porapora. I te pae o te hau fenua, ʻua roaʻa ia rātou i te tāmarū i te ʻāʻau o te feiā e ʻimi nei i te ora, te feiā e faʻatupu nei i te ʻohipa i Porapora nei. E tohu ia te manaʻo piti paha hora te roaraʻa. E ʻua tāpeʻa au te mātou i te tahi mau manaʻo, i niʻa iho ra i te faʻaʻiteraʻa i te moni, te moni nō ʻoe nā te matahiti. ʻIa haʻamāmā paʻi te hopoiʻa, nō te mea ʻia au i tā rātou i parau mea compliqué roa paʻi, tā mātou i tāpeʻa atu i te manaʻo tauiri mea formulaire. E tōʻu manaʻo te hopeʻa, ʻua ʻite mātou ʻua ʻoaʻoa te huiraʻatira, te feiā pātana i te haere mai fārerei ia mātou, te auraʻa ra ʻua tāpae mātou i te fā, ʻia tāmahanahana ia rātou, ʻia faʻaroʻo atu tō rātou mau manaʻo. Hopeʻa ʻāvaʻe nō mē, e haʻapurorohia te ʻapi tātaʻihia i te hau fenua. Tē tiʻaturi nei te feiā pātana, e ʻōhie te faʻaʻīraʻa, e tano atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou e ture teie ʻo tei haʻamanahia i te ʻāvaʻe tēnuare nō te faʻaʻohiparaʻa i te hopeʻa o teie ʻāvaʻe mē, e ʻa tiʻai noa atu. Te mea e ʻitehia ra i teie mahana, tē tāfifi nei te feiā pātana i te faʻaʻī i tā rātou mau puʻe parau i tō rātou pae, ʻua tuʻu te pupu ʻAhere ia Pōrīnetia, nā reira atoʻa te pupu tāpura huiraʻatira i tā rāua ʻōpuaraʻa ture nō te faʻataime i teie ture RNS, e aha te faʻatureraʻa pāhonoraʻa Sam Tainaore. Taui ia terā faʻatere i ʻō, haere ā paha ʻoe i ʻō, nā ʻoe e faʻatere i te fenua, i reira paha e huru maitaʻi riʻi mai ai. ʻUa pātoʻi te pupu tāpura huiraʻatira i te ture fenua i haʻamanahia i te 8 nō tēnuare, e taui i te faʻanahoraʻa o te ʻāfata RNS i te ʻāfata turuutaʻa. Inanahi rā, ʻua tuʻu ʻoia i mua i te fare haʻapaʻoraʻa rahi hōʻē puʻe parau nō te faʻataime i teie ture. I te pū mātutu tiʻarau e Matauʻi, ʻua pātoʻi ʻānahia i te ʻōpuaraʻa ture a te faʻatereraʻa hau fenua ma te parauraʻa e tiʻa ʻore ʻia taui roa hia te faʻatuteraʻa i te feiā pātana. On dit une fois. Tē parau faʻahou nei mātou, e ʻaufau iho ā mātou i te pārururaʻa ea i te ʻāfata turuutaʻa, e ʻaufau mātou i tā mātou mau tute i te pū DICP, ʻua mātau maitaʻi i teie faʻanahoraʻa, faufaʻa ʻore ʻia tauihia, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e faʻarahi te moni e fānaʻo te hau fenua mai roto mai i te mau tute, ʻa haʻamaraʻa ia i te mau tute, ʻaore rā, e haʻamau i te hōʻē tute i niʻa i te moni e fānaʻo te taʻata tātaʻitahi, e ʻite ia tātou te parau o te mau taiete i muri mai. S'il y a plus d'entreprises ou pas. Voilà. Tau mahana i teie nei, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa a te tiripuna haʻaparari nō Paris i niʻa i te hōʻē taʻata pātana ʻo tā te ʻāfata turuutaʻa i horo nō te ʻaufau i te tahi mau haʻamauʻaraʻa hau, i au te mau faʻatuteraʻa a te ʻāfata turuutaʻa, e ʻua faʻahapahia te ʻāfata turuutaʻa, riro mai teie faʻaotiraʻa ei rāveʻa hau atu nō te haʻafifiraʻa i te ture fenua, i niʻa i te tauiraʻa i te ʻāfata RNS, i niʻa iho ā rā i te ʻīrava 22 o te ture fenua. Donc, à mon sens, l'interprétation. Tē tūʻati nei au i teie ʻīrava nō te haʻamāmāraʻa tute i niʻa i te faʻaotiraʻa a te tiripuna haʻaparariraʻa. Il va dans le sens de la décision de la Cour de cassation. I au te taʻatoʻaraʻa o te feiā e ʻore e turu ra i teie ture fenua, tītauhia ʻia faʻataime te reira mā te fāriʻi i te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te feiā e ō nei i roto i teie faʻanahoraʻa ʻāpī. Roto i terā ture, tē vai ra te tahi mau ʻīrava, ʻaita e tano roa atu. Nō te mea, e ani faʻahou te huiraʻatira ʻia ʻaufau te tahi mau cotisation, mea nō rātou ʻaita e ʻāpī. Nō te mea, tē vai ra tā rātou pāruru tōtiare, e ʻaita rātou i tūʻati maitaʻi i terā ture. ʻUa tuʻu ʻo Nicole Sanquer e te pupu tāpura huiraʻatira piti ʻōpuaraʻa ture i mua i te fare haʻapaʻoraʻa rahi, nō te faʻataime i te ture fenua i te tahi pae, e nō te faʻaʻore i te parau haʻamanaraʻa i teie ture i te tahi atu pae. E tūʻatiraʻa i teie tumu parau, fārerei mai tātou ia Jean-Paul Tuaiva, ʻo te tahi fatu taiete atoʻa ʻo tei ʻitehia i te fenua nei, teie mahana, ʻia au hoʻi ia teie ture RNS, ʻia ora na tāua te fārereiraʻa, e aha te tahi manaʻo i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o teie ture i tā ʻoutou hiʻoraʻa? Nā mua roa, ʻia ora na Vaitiare, māuruuru te huiraʻatira mātaʻitaʻi mai nei ia tāua. Nō nei ʻua faʻaroʻo pauroa tātou te mau pāhonoraʻa a te faʻatere hau Warren Dexter e te ʻiriti ture ʻo Nicole Sanquer. Te mea tā mātou e ʻite nei i roto i te mahana tātaʻitahi, tē tapitapi ra te feruriraʻa o te mau feiā pātana i teie mahana, hōʻia hoʻi, ʻia faʻaʻī teie mea, ʻapi parau. Manaʻo nei vau ē, e tiʻa paʻi faʻahaʻamāramarama maitaʻi te parau nō teie tute ʻāpī, e nō reira, ʻua tītau manihini nei mātou te mau feiā pātana i te 28 nō ʻēperēra, haere mai pauroa tātou i te fare mea tāpihoʻoraʻa, tāpihaʻaraʻa, nō te mea ʻua tītau mātou te mau tiʻa rauti nō te fare turuta, nō te haere mai, haʻamāramarama ia mātou, nāhea teie tute e fānaʻo, e faʻaʻohipahia i roto i te mau taiete tātaʻitahi. Teie mahana tē ʻōpua ra te poritita e faʻataime, ʻua tano? Manaʻo nei vau, ʻua ʻite tātou te tapitapi ra te mono, faʻataime riʻi nō te haʻamāramarama teie mau mea taiete nei, ʻia moʻehia tātou i te vai nei e 45,000 taiete nei i roto tō tātou nei fenua, i te matahiti hōʻē tē vai ra e 4,000 feiā e haʻamau nei tā rātou taiete, ʻia rā moʻe ra tātou, tē vai nei atoʻa e 2,500, te mau taiete nei, ʻo tē faʻahoʻi nei tā rātou pātana. E aha te tumu, terā ia hopoiʻa rahi i niʻa iho ia rātou, parau ia nō te tute, parau nō te TVA, te CPS, te parau nō te CST, voilà, te mea rahi te mau utuʻa, i te mau hopoiʻa, tā te feiā pātana e amo nei pauroa te mahana. Tē ʻitehia ra mua i te moni hoʻo o te oraraʻa i teie mahana, tē matara ānei ra vetahi mau fatu taiete, e maraʻa ānei ia rātou i te mau hopoiʻa? Taʻa ʻē noa atu ia terā mau fifi tā tātou e ʻite nei pauroa tātaʻitahi. Parau nō te feiā pātana, e ʻere te mea ʻōhie. Haʻamau tā ʻoe taiete, e ʻere te mea ʻōhie. Tē piʻi nei mātou, mātou te feiā pātana, te mea mau taiete nei, faʻaroʻo atoʻa mai tō mātou nei mau manaʻo, tō mātou nei mau fifi, nō te mea terā atoʻa tā mātou e amo nei pauroa te mahana, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie. E, i niʻa iho te parau nō te faʻahoturaʻa i tō tātou nei fenua, ʻua terā te reira o te mau taiete e vai nei i tō tātou nei fenua, te mau taiete nei. Jean-Paul Tuaiva, faʻaea noa mai ʻoe i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, i te mea hoʻi, e feiā pātana atoʻa teie ʻo tē faʻahotu nei i tā rātou taiete, ʻoia hoʻi te feiā e faʻaʻiteʻite nei i roto i te faʻanahoraʻa Made in Fenua, nō te 25raʻa o te matahiti e tupu te reira mai te 23 tae atu i te 26 nō ʻēperēra i niʻa i te tahua Toʻatā. Rotopū i te feiā faʻaʻiteʻite, tāpeʻa mai tātou te parau o te hōʻē vahine hāmani taoʻa faʻanehenehe, mā te faʻaʻohipa i te tiare mau, tōna iʻoa ʻo Cook, Jeanne Tinorua tei fārerei roa atu iāna, hiʻo mai. Nāhea i te faʻaherehere i te hōʻē tiare, ʻia ʻore e mamae, te feiā i tāpapahia e Cook mai te matahiti 2021 ra. I te haʻamataraʻa, e mau tiare tāraʻehia ʻo tāna i faʻaʻohipa, nō te hāmani i tāna mau taoʻa faʻanehenehe, ʻaita rā teie huru raveraʻa i ravaʻi, ʻia vai noa te tiare i roto i te tau. J'ai rencontré des difficultés. Te mau fifi o tāʻu i faʻaruru, mea nā roto ia i te huru o te reva, te veʻaveʻa. I te reo o tāʻu mau hoani, e māheʻaheʻa te tiare i roto i te tau, mea nā reira tōʻu tāmataraʻa i te tāpau ʻanaʻana, maoti teie rāveʻa, e mea pāruru maitaʻi te tiare, eʻita e rari, e eʻita atoʻa ia e ʻino i te raveraʻa o te ahuraʻa o te reva, e vai ʻanaʻana noa ʻoia. Très shine. I au te ʻaʻanoraʻa o te tiare, hōʻē hora te maoro o tā Cook e faʻataʻa nei nō te parei i te tāpau ʻanaʻana, tāraʻi atu ai te tiare. I muri iho, tāmaumau e tāpiri atu ai i te tahi atu mau taoʻa, mai te poe pārau, ʻa riro mai ai ei taoʻa faʻanehenehe. Te ʻohipa mātāmua, ʻoia hoʻi te māʻitiraʻa i te mau tiare tano roa aʻe nō teie rāveʻa, ʻia vai noa te hōhoʻa o te tiare ʻa tau e a muri noa atu. Éternelle, une fleur. Nō te taime mātāmua roa e tiʻa atu ʻo Cook i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua o te ʻiriti i teie mahana maha, 23 nō ʻēperēra, haere roa i te 26 ʻo pani atu ai. 30 matahiti noa tō teie ʻaito vahine ʻo tē faʻanehenehe atoʻa nei i te mau māʻiʻu rima, haere roa i niʻa i te niraraʻa ʻahau, e rau atu ā tāna mau ʻōpuaraʻa. Et c'est une aventure qui va perdurer, et j'ai toujours des nouvelles idées pour la suite. Terā, e faʻaʻiteʻiteraʻa Made in Fenua ʻo tei ʻiriti i teie 23. Jean-Paul Tuaiva, te tahi manaʻo i niʻa i te faʻaʻiteʻiteraʻa, e aha te vāhi faufaʻa tā ʻoutou i tāpeʻa mai i teie matahiti? ʻAita, teie matahiti, ʻoia hoʻi teie te 25raʻa te Made in Fenua, voilà, mea maoro terā, e ʻua hinaʻaro hohonu roa te mau feiā pātana haere mai, hoʻi mai i niʻa i te tahua Toʻatā, nō te mea, mea tāʻiri te hoʻohoʻoraʻa i niʻa i te tahua Toʻatā. Tē vai ra te mau, ʻua rau te mau rāveʻa e te mau ʻohipa e vai nei i niʻa iho terā Salon Made in Fenua, e nō reira tē tītau nei mātou te piha tāpiʻi-hoʻoraʻa, pauroa te mau hoani, haere mai, haere mai hiʻohiʻo i te mau taoʻa, te mau mea ʻohipa tā te mea feiā pātana i haʻamau mai i teie mahana. Nehenehe parau, teie matahiti 100 e feiā faʻaʻiteʻite i roto i te faʻanahoraʻa, tāpaʻo faʻaʻite, tē ʻūʻana noa atu ra te mau hāmaniraʻa huru rau i tō tātou fenua. Ia tātou moʻe, terā te fā o te piha tāpiʻi-hoʻoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia arataʻi tātou te mau feiā pātana i roto i tā rātou mau tāpiʻi-hoʻoraʻa, i roto tā rātou mau tia, te faʻatianianiraʻa tā rātou mau tauihaʻa. Nō reira te Salon Made in Fenua, haʻamauhia pauroa te matahiti, terā te hōʻē atoʻa rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa te mau ʻohipa e vai nei i roto tō tātou nei fenua, ʻoia hoʻi te ʻohipa tumu e te māʻa tumu atoʻa. Hau atu ʻia ʻitehia mai teie mau fatu teie te naʻinaʻi, tē faʻatupu atoʻa noa te ʻāruʻi tāpiʻi-hoʻoraʻa. Te reira, mahana pae, tē vai ra terā mea mahana parauhia nā roto te reo tīpē nocturne, e haere roa te nocturne i te hora 10, e tē vai ra terā, i niʻa iho terā mahana, tē vai ra terā hoʻo māmā, hoʻo pātera, e tē tītau manihini nei te mātou, haere mai pauroa tātou i te mea mahana pae. Māuruuru maitaʻi Jean-Paul Tuaiva i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i te mau uiraʻa nō teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te mono peretiteni nō tā tātou pū tāpiʻi-hoʻo e tāpiʻi-haʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, reva roa tātou i Nukuhiva i teie nei, i reira i tupu ai te faʻaʻāpīraʻa o te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō te fenua ʻEnata. I au te mau tohuraʻa, e riro Benoît Kautai i te horo faʻahou i niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni, faʻaotiraʻa o tei māuruuru ʻore hia nei e te hōʻē pae o te mau haka iki. Haʻapāpūraʻa i Nukuhiva a tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa, Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Jessica Doucet. Mea faʻatupuhia teie faʻaʻāpīraʻa o te mau mero e te peretiteni nō te CODIM i te fenua nō Hiva ʻOa. Terā rā i te matahiti ʻua faʻaotihia e faʻatupu i teie fenua nō Nukuhiva, e riro rā ē, e piti haka iki tei faʻaoti e tuʻu i tō rāua iʻoa, Joël Frébault nō te pae ʻapatoʻa, Benoît Kautai nō te pae ʻapatoʻerau. ʻA tahi rā uiuihia mai ai tōʻu manaʻo. Nō te mea e ʻite noa rā au i te mau parau nā roto i te mau veʻa, mea teie taime, ʻaita e nehenehe tāʻu e haʻapāpū te mea e horo atoʻa au, nō te mea faʻaotihia e ono matahiti, mea faʻaʻohu paʻi teie ʻohipa, mea ʻaita rā i pāpaʻihia i roto te papa ture a tā mātou tāʻatiraʻa, te CODIM. Nā mātou noa teie. E mai te peu, e horo atoʻa ʻoia. E riro teie faʻaotiraʻa i te haʻatāfifi riʻi e te tahi pae. Terā rā, ʻua haʻapāpū mai ʻo Benoît Kautai ē, ʻua ineine ʻoia nō te vaiiho i tōna tiʻaraʻa. Nehenehe parau ē, ʻaita e mataʻuraʻa. ʻAita e mataʻuraʻa nō te mau ʻōpuaraʻa, nō te haere faʻahou e ono matahiti. ʻUa ineine. Mai tāʻu i parau, ʻaita, mai peu, tē vai ra te manaʻo mai ō rātou, e nehenehe. Nehenehe e amo faʻahou. Mai peu rā ʻaita, e faʻaʻāpī, faʻaʻāpī hoʻi ia. ʻAita e fifi. ʻIa tū te manaʻo i niʻa i te hōʻē haka iki nāna e arataʻi mai, pauroa i ʻō. ʻAita e parau ra e vahine e tāne, e tāvana ʻoe, haka iki ʻoe, ʻua tae i te ava te taime nā ʻoe paha te peretiteniraʻa, ʻaita e parau ra, haere i mua. 15 tiʻa, e vaʻu nō te pae ʻapatoʻerau, e hitu nō te pae ʻapatoʻa, e tīaʻihia ra i teie ʻoire nō taiʻo aʻe nei. E ruru rātou ananahi mahana toru i te hora 2 i te avatea nō te fārerei, nō te faʻaoti te rāveʻa maitaʻi aʻe, ʻia hōʻē noa teie ʻutuāfare, ʻia ʻore nā te māʻitiraʻa e faʻaoti. Tauhiti Tauniua Musan, nā Tahiti Nui Télévision, mai Nukuhiva atu. Terā, e hoʻi mai tātou i Tahiti nei, e tumu parau hopeʻa atoʻa nā tātou i te pae o te oraraʻa tōtiare, teie te mahana faʻataʻahia nō te faʻahanahana i te feiā huma ʻati aʻe i te ao nei, i te fenua nei, ʻua haʻafaufaʻahia tō rātou parau i te peho nō ʻAore e Tinihau, haʻapāpūraʻa Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Nā te tahi māporo-teiraʻa iti i ʻiriti i teie fārereiraʻa a te mau tāʻatiraʻa huma i teie poʻipoʻi. Fārereiraʻa niuhia e rātou i niʻa i te tumu parau nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa, 2027. Te auraʻa e haʻafaufaʻa mai te hōʻē tāʻatiraʻa i te mau fenua atoʻa e tō rātou reva. Faʻanahoraʻa mataʻuhia i te ʻōmuaraʻa, terā rā, nā roto i te manaʻo hōʻē, ʻua tupu maitaʻi teie fārereiraʻa. Rave rahi mau peho haʻamāramaramaraʻa o tei faʻaineinehia mai, mau rāveʻa ʻia ʻitehia te oraraʻa i te ʻohipa a terā e terā tāʻatiraʻa. Te vāhi pāpū, i teie mahana, ʻua taui roa te parau o te mau taʻata huma. ʻIa ʻū te hiʻoraʻa, ʻua taui riʻi te hiʻoraʻa o te taʻata, teie tau. E te hiʻo haʻamāhia mātou, mau parau huma. Nō te mea te mātāmua ra, mea tāponihia te mau parau feiā huma. E te faʻaʻitehia e te mau ʻutuāfare, tē vai ra tā rātou mau parau tamariʻi e huma. Hau roa atu i teie mahana, rahi atoʻa te mau ʻohipa e faʻanahohia ra e te faʻatereraʻa o te fenua, nā reira atoʻa hoʻi te mau ʻoire, nō te tautururaʻa iho ā i teie mau huma. Parau mau roa, tē vai ra atoʻa te tahi mau ʻoire atoʻa, mai ʻāpīraʻa e tae atu te tahi mau ʻoire, tei faʻanaho, ʻia haʻamaitaʻihia te parau o te mau haereraʻa o te mau huma. Parau mau, e ʻere te mea ʻōhie, terā rā, e tītauhia hoʻi ra, e roaʻa teie faʻanahoraʻa, e ʻia nehenehe, ʻia haʻamaitaʻihia te parau o te haereraʻa te mau parau huma, noa atu te mau fifi tā mātou e fārerei nei te mau mahana atoʻa. Parau nei tātou te mau parau ʻāroa nō te nehenehe, nō te haere, ā? Parauhia accessibilité, ā? ʻEiaha nō paʻi parau noa hia. Il faut e faʻatupu mau parau rāveʻa. ʻIa nehenehe te mau parau feiā huma atoʻa. E nehenehe e haere mai te taʻata, mau taʻata atoʻa. Nō reira, tē tītau mai ra teie mau tāʻatiraʻa huma ia tātou pāʻatoʻa, ʻia tāpapa atu i te ʻāua nō Aorai Tinihau ā mahana pae, nō te tahi mau faʻanaanataeraʻa rau atoʻa o tā rātou e faʻaineine mai. Terā, e niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.